Armen. Puta. Hajde da jedemo, Armen, sad. Ragazzi, Hajde s nama, ljudi. Aki ti si dala, jel? Jesam ja. Deno neće više. Deno, što ti neš više? sto pieno. Ovo je Ljudi. veliki sad. Vidite ovo, hej. I moja žena ne voli ovakav komad mesa. I niko od njih. Sam ja. To vidite? Ja volim tako. Prokrhan idemo. Ja volim tako, bre. Vi si ti voli. Ej, ti Non controlla se ci vediamo al cinema. Non toccare, no. Ti ho detto di controllare, non di toccare. Pa mogu malo dižu gore. Može. Samo sad na vija. Ja htjela sam vidjeti mi tam batra. Evo ovako se sve vidi. Aj, ovo će okrećati ovako. Mmm. Evo ga, ženo, vrelo ti. Ti voliš vrelo. Mhm. Evo ti, vidi. On živ je zdrav bio. Vidi. Prži. Bravo. Ma non è freddo. Položi oružje. Neš više rati, jel? Aspetta però. Pomako. Evo se prilajdi. Zaklonio si mi roštilj. Ej, Moju idilu. Aj na vezi. pa mene više volaju vene gledalci gledati nego tvoj roštilj. Ti nam ženu, ti nam je taj antanječak koji još jedan ima, ali ne bilo za povećanje. Ili nam evo ovdje, evo, majonezi nam stavi tu. Dejno, hoćeš još rašnić jedan? Neću, bre. Bismila. Ajmo. Kape na divljačni način. Ima sam još puno da je to vidim. Šta stavi? Ne znam. A, ješ, lijepo ispeklo. Ne znaš. A, jesi ga lijepo naredila, ženo. Sipao sam čak iz onog vajnika, sve što ostalo posuhodim. Bila sam se pala u live. Evo. Ko je bio? Amin bio. Sam Amin. Još neke osobe bila, ali on je pisao. To smo strašni kramila. Hoš? A, jesam poželio bio. Sad ću se zaunatati. Ako Bog da. Malo, malo. Sai che c'è una che Jo, Rob. Sara nel calcio perché canzone Samo je bilo. To je bio dobro. Nina triste. E poi Još vinava meni je za baš u pravu si. ho detto a Sara A šta nas zvali zet salat? bere la A to sam ti? Šta? Mesa. Svi često. Ne znam što smo otvorili. Mogli smo sada da se punim dok čekamo. Perché ho cantato una canzone triste che non fa piacere. Invece era perché aveva paura che morivano la sua famiglia perché c'era fatto temporale e che morivano la sua Ovo, ko se ostavi? Sam ti vas smo gledali maškama. E lei Ja. nel caso. Ovo ću skinuti, ostavit ću danas to. Sono contenta perché in realtà tu non Da ne izgubim, ne kažeš što sam izgubila. Ovo nije. Grazie. Che ansia. Ancora? Lijep se što ne ispekao. Perché non vuoi dirlo? Ho sentito venuto a parlare di Sara, di detto questo. Ho detto ma Sara bene, ma vedete uno. Oni mnogo rada, nisu stanovi izgleda. Parlavano di come si vestivano, ma loro non è che erano un granché. Chi? Sofia e Elena. Non puoi imparare. Eh? Non puoi imparare?
Za sve staro. Ne, Di Sara, di... izgleda niko ne živi, da ne živi svako svim stanovima. Sara, sto degno, stiamo mangiando! Sì, invece. Još kratak ti ženo? Mhm. Ti zaboravila, jel? Mhm. Poželim kafa sa medi mesa. Požela sam još stilja, meso, pravim nož. Ja. Mama, maš vode? Nemam. Kako? Djenjo moraš čekat, mama hapi. Ma mi serve un singhiozzo. Evo, bi. Ma mi dà fastidio. Evo sad ćemo majčo niti. Želim ja. Pa treba ima u autu Nino. Onda je naprijed ispod nogu od suvozača. Evo ovdje odmah. Sve partire ja. E sei io? Ja, sad. Sono venuta con te su. I ponesi po jednu kulu meni babi. To su standi, što to sam. Ma da on tebi ima Red Bulla koju. Kol. Neću Red Bull mi nešto, nekad mi se eto našmagam, sad ne mogu ga. Vidiš kako on napravi ražniće. Ja. On meni ništa bak nije lijep. Ajde dok malo Ci sono vrije. altri cetriolini. Pravit ćemo ražniće mi sa vama. Ja. Ci sono altri Da cetriolini. vidite kako i mi pravimo. Nema, s druge strane. Kako, to jes ti praviš? Naravno. Grazie. Ja zaboravim zamisao što mi. Jedući. Eccolo, eccolo, eccolo. Ja, žab. Volim šta si pa pekao. Volim i piletinu, ali opet mi teletina nešto draža. Pa ne znaš šta valja. Dobra je piletina. Pa je to. Let it fly. Fina ime da piletina će uzmem. Hey, hey, hey. Yeah. Pa, Kažu na tebi meni je dol najbolje. Ne bude im nekad još bolja. Ovo je kola. Ne. Grazie, njih. Prego. Lego grande, guarda. Šta mi ovo? Lego grande. Trga meso da poravi nož. Oh, oh. Hey. Divljački. Tako. Čovjek iz šume. Mangiando. Dejna, ne moraš se tati mi igrat na stolu. Ajde, šali igra, neki igra. Evo ti. Ti si htjela majonez. Šta tebe, nisam znao. Aj, ja. Evo recimo. Oh, nemoj pojeti. Evo je nam je danas pravi počet. Passa la papa. Grazie. Evo. Io sono lieta per una grossa azione smangiata. A me non piacciono tanto. Mehkes. Što, Aki? Hanno un gusto strano. Nije što nisu obuka jako. A evo je ovdje nam gleda bučak jedu. Pane. C'hai la carne? Si bi. Mila mačka ispod auta. C'è basta. Non è qua, non è qua. Evo, Perché Azija. ho ciato? Perché dopo non mangiamo. Akca, Guzman hrani.
quando si parla di grigliata non si scherza, Eh? Quando si parla di grigliata non si scherza. Mm. Anche mamma dice così. Cin cin. Carallo, dopo andiamo al mare. No, prima andremo al parco. No. Poi diventa sera, oggi non andremo al mare. Andiamo ancora a 1000 sabato domani. Non inizia la scuola. Adesso andiamo a mare di Muggia. No, prima andiamo al parco. Ma lì c'è anche parco, lì c'è tutto. È vero? Io non so niente. Tanto parco è erba. Anche qui è parco. Ma è più bello giocare vicino a Per me già questo era parco. Vabbè, giochiamo Dole sono? al bar. A ja nekad je bilo tako. Nekad je bilo tako, čini mi da što je data. C'è solo l'erba. Mamma, Ja. sappiamo c'è solo erba? Mhm. Come? Pure sull'acqua. No. Oh. Sassi, puoi lanciare sassi nell'acqua, e tu è parco. Ma non possiamo farci, non abbiamo costumi, eppure fa freddo, non è stagione. Papi ce l'ha. Qua si mi butta nel bar. Anche se mi sento male in casa, qua si mi butta al bar. Io ho giubbino impermeabile. Djeca izvora. Drago mi je što su ovakvi. Morska dječa. Djeca. Drago mi je što sutra kad porastu. Malo smo skratili sebe, ali vama smo ostvarili uvijek. Jel da? Ne, si. Znate da nisu sirotelji takvi. Ja. Sa pijan. Nije to samo u prijašnje nego u današnje vrijeme. Treba ti uvijek reći, dragi naši roditelji. Koliko god mi vama djelovali nesavršeni, No, che brutto. dovoljno kad idete u školu ovako da razvijate kod sebe ovim djecom. Passate via. A što samo u mene gledate? Pa ti si najveća, s Da. ovom dijalogiramo, nema. S njima odmah bi morali ući u raspravu. No, oni bi odmah sjeli ispričali šta, da njam. Vuoi un po' di carne? Uvijek da nam kažeš hvala, mama babo. Niješ Boga mi tu, ajmo. Samo jedan, hajmo. Niješ Boga. Ajde li se. No pres, ja sam jela sve. Ne može, samo stvarno jevu, gdje ovu malo jedeš? Okej. A ja jedem gladno. O. Onda mama, još nema hljeba, hm? Okej? Uvijek sam se lijepo najela. Baš gustam u laganici. Posso mangiare, Ja se gatto? lijepo najela. Ali Allah da svakog obskrbi. Nekad bude stid ovo ovako snima da narod gleda, nekad ne znaš kako je koga idu. No, mi piace la mayonnaise. A merci. A me no. Jesi čuo da možeš jesti, sam ti mrsko ti jesti. Ciao. Može jesti mrsko mjesto. Ne znam na koga. Na mene. To je na tebe. Gladna sam, ali tek kad mi zamiriši jesti. Ja mrskom troši vrijeme na jedljenje. Ja ću na trepavci. Zin da te udavim. Hai sentito? Cosa sa? No. Ah sì, sei invitato a usare il mare. O, ovo šalkin. Chissà da quante persone sta Mogu ozkin. cosa.
Non ho mai avuto la mia vita in mano. Presjak. Ah, guarda, Denarno. al posto di fare tu così, se si fa così, così, così. Guarda, non sto usando le mani. Mhm. Occhio. Ne radiš da? Che male occhio. Non uso le mani. Ne razumak. Meh. Vidi koliko sam lijepo sad. Ono ćemo večeras ja piju što. Totka. Večeras Hafza gledam. Ne, Hafiza. Nisam. Možemo posta Hafza film. Mhm. Non so se cazzo da vedere, ma ne voglio insieme. Guarda se com'era pulito, queste persone. Uvijek su znoji, Qua era pa imaju zanzare. A je, Meni je znam mrsko stvari. ići na more. Ja, vala, legnem u pličak, onom vjetar puši, sunce peči, ne znam nija šta za Ja na moru ne Zanzara. A ima formike. Eva, bi formika, pa mora Nema nešto njiha u biti. vodi. Ne, ja ne volim. Ja Boga volim. Meni se sviđa Čebrkaše. samo što ima moj rođendan. Ja, Boga volim. Ja. Koliko ti reče, ćeš sad ovaj rođendan napunt? Ića se 17. Staruljo jedna, pa sestro draga. Morat ću sad početi onaj kreme anti-age koristiti. Nemoj mi što me zoveš mama, kad idemo od sad negdje reci, tetka. Ja ću šta je sine? Već vidio, 17 godina, pa ja sam stara. Vidio stao se sve. Ma ne znaš šta ima Mogu najslađu baciti roštilja? mačkama. Ma najslađu roštilja ovaj miris, dok sam peči. Dobro, lijepo mi ono je tek iz počeka, poslije mi tu već onaj... Poslije nisu ni čočka za što ti kupim. Ovo vidjate što sam kupila te zuri orijente. Moje. 2,99 €. Aha. Otvorila nam se tek trgovina, snimili smo na početku. Ali miriše parfum, baš lijepo miriše. Onak za svaki dan, Armenovo kad budem, makar pružim pa njega da ona sjeti da sam ja prošla. Da te presječe oko stomaka, nadam se. Ostra. Šalim se, žena. Od ljubavi. U čelo ljubiš, ha? Vježba. No, ne mogu, Boga mi. Ali kad nagradi, ali stvarno sam puna. Ja bi nazvao. Baš Dobro, sam na puna. kada doći, pa će. Ajde, čekaj. Sad ćemo mi kaficu i onaj. Frisbee. A sam postaje hladno, znaš. Frisbee. Numero. A si je kapila tako? Ne ide na borčešnom. Daj, che schifo, non so spiegare što mi stavate. Dai, sì. Abbiamo fatto Voglio centro. finito di mangiare. Sì che abbiamo fatto il centro allo stesso tempo. Se piena? Io avevo questo e l'ho girato prima di te. Žena, da to nam kreni. Nije se još ispati. Ali kreni ga. Što? Pa se nisam ništa ne ispečeo. Pa nije još ni stoti što stavi da se to čeka. Aj, ne znam da te poljubim, ha? Mora malo. Tako je to. Viš to kada dok imaš rekao? Jednostavno. Che noi come compagni da Volubino. Volubino è il mio compagno. Hanno assaggiato la birra? Ma, sì. La maestra ha detto che Nino, dai podignuto la birra sopra. non ne porta al sole. Deve essere utilizzato. Guarda. Non dai lancio stile da pazzo. Guarda. Non c'è. Non è vero. Guarda. Oh, l'ho visto
fatto sul video, non è che non fa la figlia sul video. Dai, dai cestino. Ma zapalo un meso, da su. Jesi uspjela? Ne moramo opet. Ja zovu. Tutti i giorni, siamo allegri. Sto facendo. Još malo ti je. A, jes, pa je mrela. Ovo je romantik. Na seoski način. Bravo, ženo. Jeste vas dvoje baš jedan tip romantičan. Boga mi čovjek je napravio romantiku u svoju kafa sa mnom. Ja u ponjivi. Ja. Naložio je vid. Onda mi zapalimo Italiju. Nećemo objaviti video ako bude tako. Kafa sa vani zapalila. Živla ženo. Kako sjada. Ajde ljudi na kafu, ljudi. Ajde na kafu i na grijanje. Je se lijepo tako uvijek. To ovako lijepo, Boga. Gdje je Nazija? Jel da se ziva? Sinu jednu deku za burica, ovu palto ovako Ja. i knjigicu neku lijepu. Evo ovako dovoljno na stolicu da dođeš te više. Ja to na sebi naložiš. Koliko je lijepo. Mamma mia, Baš opušteno sada. no, aspetta come era. Supereroi, solo io e te. Hoću to zapaliti. Mamma vuoi Ova Indi mi stavila ove umjetne trepavice za palče za oči. Uj, laha mi Indi viče. Je li ovo zapaljivo šta je pisalo? A, jest. O, bo. Pazi se dobro. Ali te zato više nije ziva, ženo. Pa nije, Boga. Pa vjeruj mi, ako se zapali, neću ti biti zima. Jel da? Denja Lazija. A jesi mi ovo lijepo napravili. Dobre? Baš si mi lijepo ovo napravili. Jugoča. Ko još voli ovako? Napravi. Jugoča. Allahu dragi, ko još voli ovako? Lijepo se ovako ogrijati, zamisli u njoj gort. Ja. Ne daj mi Bož. mi metti tutti quelli qua dentro? Nazija, non fai, Hajde ljudi na kafu, vide i čašica, sve imamo. Sve kafa Samadi organizovala. Kafe Samadi, vatra Samadi. Ja. O, jes lijepa vatra. Ja se odložio, Aha. ko pravi čovjek iz šume. Mi još da grije metar kod njih. A, jes fajn. Mhm. Ovo mene opušta. Ne, Ne mene volim s- neko i na televizor kad pustim ne pucketa, samo nešto me opušta mi taj zvuk. Eto se Raša, ti tako svoj video Jedva napravi. čekam da odem u penziju. Tako samo snimi, napravi jedan video, nek tako stavi da gori. Jedva čekam da odem u penziju da da se vratimo u Bosnu i da ovako sebi ložimo vatru. Ja. Ma ćemo maksu uz veliki kamen gdje ćemo samo ložiti vatru. I ljetu ćemo ložiti. Da se osjećamo opušteno. Da lì sono scomparsi tutti. Io ne ho preso solo uno. Eto, tako samo treba snimiti, to staviš. I muzikicu. Vidi? Možeš i mene staviti u čošku, ono da svako. Uno appunto. Noš, E tu poi comincio proprio. s mojim osmijehom. Osmajiš neku smajlić. Meni je ovo lijepo što se napravilo ovako. Aha. Oh, meglio che non ci parli. Baš ono prirodno. Mamma, possiamo andare a casa? Andare al mare? No. Ci sono something. I love it.